السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أما بعد. Sadhâjâ para masyayikh, para alim, para olama, para kiyai. Langkong dhimèn sè molja sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, Kiyai Haji Sa'dul Haq, ta' kalèp jhughân dâ' sè molja Kiyai Haji Mahrus, jhughân sè molja Kiyai Haji Imam Muslim, ta' kalèp sè molja Kiyai Haji Muhammad Hasan, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiyai, nyo'on pangapora ta' bisa nyebbhuttaghi asmaèpon ajunan kalabân sèttong-sèttong, namong dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Ta' kalèp dâ' sè molja Al Ustadz Abdurrahman, Al Ustadz Ahmad Fadli, jhughân sè molja Al Ustadz Ihsan Kawakib, sareng sadhâjâ para ghuru, para asatidz sè laèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghin. Para tarètan, bhâlâ tatangghâ langkong otama sohibil hajah, tuan rumah Bapak Asmawi beserta Bapak Muhammad Ilyas beserta keluarga besarèpon, lebbi-lebbi mempelai berdua yang berbahagia. Para hadirin hadirat sadhâjâ sè ampon soddhi kasokan hadir neng kasempadhân malem arè samangkèn, sadhâjâ tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin. Ngawali pamator kalabân mojhi sokkor dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân ocabhân, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpastè èkasokanè sareng ajunanèpon Ghustè Allah, bisa aghi-lèngghi, aghi-tapangghi è ka'dinto tempat, nyaksè'è mantan sè kaduwâ, adu'a'aghi mantan sè kaduwâ, memberikan doa restu terhadap mereka berdua. Mandhâr moghâ sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ nilai ibadah sè katarèma è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè kapèng duwâ' ngatorraghin shalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tarètan sadhâjâ sè padâ molja, Bu. Bu. Jhelling ghulâ sakejjhâ', ghi. Nèser ngoca' bi'-dhibi'ân ghulâ. Ghi, empon jhâ' lè-nolè ajhelling kissa lè ta' kadhâruwi. La ajhelling ka ghulâ bhâi, malaèkat terro lakèya. Yâ, dhâng-ngodâna maksoddhâ, Bu. Pon, sakejjhâ' tarètan, enten ta' kèra abit ghulâ. Sakejjhâ', ghi. Ghi, enten ta' kèra abit, palèng abit la 5 jhâm. Tarètan sadhâjâ sè padâ molja, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è sa'at samangkèn hadir lèngghi dâ' ka'dinto tempat, kaangghuy nyaksè'è mantan sè kaduwâ jhughân adu'a'aghi mantan sè kaduwâ. Seraya kita mendoakan, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Mandhâr baroka'an neng-senneng bhungana mantan anyar. Amin, ko, Bu. Mandhâr baroka'an neng-senneng bhungana mantan anyar. Ka'ènto du'ana Kanjeng Nabi sanget luar biasa. Sabâb memang biasanya manabi mantan anyar senneng bân bhunga, tarètan. Sadhâjâ ghulâ bân panjhennengngan mungkin bâgiyân po-seppo lastarè ngarassa'aghin bagaimana rasanya menjadi pengantin baru. Betul? Sè jelas bhunga bân senneng, seraya dan serasa dunia milik kita berdua. Nèka manabi ghi' mantan anyar, tarètan. Namong kabhunga'anna, kasennengnganna mantan anyar, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ torè padhâ adu'a'aghi sabagaimana sè èkadu'a sareng Ghustè Kanjeng Nabi, neng-senneng bân bhungana, mandhâr kanilaya barokah bân ibâdâ. Amin, Allahumma. Mantan anyar nè senneng luar biasa, tarètan. Bhunga luar biasa. Sampè' senneng bân bhungana ka'ènto ta' terbatas. Tapè bi' olama èdhâbuwâghin sennengnga mantan anyar, bhungana mantan anyar parlo èkaghâli bân parlo èkènga'è, tidak selamanya akan bahagia, ta' saterrossa bhâkal bhunga bân senneng. Sè kapèng duwâ' èdu'a'aghin, "Wa baraka alaika," jhughân mandhâr baroka'a ngong-bingong bân sossana mantan anyar. Manabi lastarè bhunga bân senneng, tarètan, maka biyasana terjadi pendewasaan, terjadi karoweddhân, terjadi kabingungan, ka'ènto hal yang wajar terjadi, namong èdu'a'aghin jhughân mandhâr baroka'a, makè kèng-akèkèt ghighir malolo atokar malolo dâ' karèna cek-kocek bân bik-cobik sè èsarampangngaghi, tapè mandhâr ta' dhâddhiyâ lan-jhâlân apèsa. Amin, Allahumma. Nèka tojjhuwân kaulâ sareng panjhennengngan hadir è sa'at samangkèn, du'ana orèng bânnya' mustajab. Du'ana orèng bânnya' mustajab. Langkong-langkong adu'aaghi mantan sè kaduwâ. Senneng, sossa, bingung, bahagia, mandhâr barokah. Artèna, lamon barokah ka'ènto, tarètan, ponapa barokah? Ponapa barokah? Èngghi ka'ènto sadhâjâ bernilai kabhâghusân. Sadhâjâ bernilai kasaèyan, nèka nyamana barokah. Bu'. Bu'. Kakè mon ta' èkatoè pas dhungèng dhibi', Bu'. Mon dâ' sè kadhungèng makè kèyaèna kadhungèng. Dhu kèyaè ro nè'-kènè' kèng ghântheng èko. Alhamdulillah, dâteng aèngnga. Karè kopina. Tan kèya ghâjâ', tan kèya ghâjâ'. Pon, konsentrasi, sakejjhâ'. Ghellâ' rè. Sakejjhâ', Bu', ghi. Mara kanèserrè, è attas rè lesso, Bu'. Ojhâng kabbhi. Sara lako. Mon sè bâbâ kan ta' patè sara lako, tarètan. La nyaman neng-enneng, ta', Bu'? Kèng maksoddhâ mon sampèyan neng-enneng è bâbâ, jhâ' pas ghâdhâng mayyit, Bu'. Aghuli dâ' iyâ rowa, Bu'. Aongghu dâ' iyâ rowa, Bu'. Mèsem dâ' iyâ rowa, Bu'. Mon è bâbâ bhunga, mon è bâbâ sehat, makè è attas. La, mon la è attas sehat, è bâbâ sehat, del-beddella rowa dhâghâ-ongghâ ka attas panggung, rowa. Tarètan sadhâjâ sè padâ molja, maka dhâri panèka sè kapèng tello' du'ana, "Wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr èpapolonga mantan sè kaduwâ dâlem kabâdâ'ân ghus-bhâghus, dâlem kabâdâ'ân èsaè. Amin, Allahumma. Lalu bagaimana dalam mengarungi rumah tangga agar bisa menjadi keluarga yang baik diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pertama kali Baginda Rasul bersabda, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man tazawwaja lillah, Ana'na sapa rè, kana'? Arèya entar ka engko' polana bâdâ kènè' ngara. Kanjeng Nabbhi adhâbu, tarètan, "Man tazawwaja lillah kufiya wa wuqiya." Kanjeng Ghustè adhâbu, "Pasèra orèng sè abinè, pasèra orèng sè akaluwarga, partama, ghi, dhâsarèpon karana ajunanèpon Ghustè Allah." Nèka dhâsar poko' utama. Manabi alakè, manabi abinè, dhâsarèpon karana ajunanèpon Allah, maka insyaallah kahidupan bhâkal aman, langgeng. Sè bânnya' mas'ala panèka, tarètan, lamon ta' èdhâsarè karana Allah. Orèng lakè' abinè ka orèng binè' marghâna raddhinna, marghâna glowingnga, marghâna losningnga, marghâna juntaiya, marghâna langsingnga, semua itu tidak abadi, betul? Oh, alakè karana kasogi'na, bânnya' napa ta' bânnya'? Itu namanya tidak tulus. Pertama, orèng akaluwarga nèka kodhu dhâsarè karana Ghustè Allah. Mon dhâsar karana Allah, tarètan, insyaallah hidup dalam rumah tangga bhâkal jembhâr, tarètan. Lakèna ta' andi', lakèna mèskèn, lakèna ta' andi' pèssè, tennang jembhâr rèng binè'. Anapa? Itu bukan tujuan pertama kali. Soal teppa' ka sè sogi, alhamdulillah. Soal teppa' ka sè mèskèn, inna. Tidak ada pria miskin di mata wanita yang tulus dan tidak ada wanita yang jelek di mata pria yang serius. Anjay, slebew. Iyâ, dâ' iyâ, mon kèyaè ghi' ngodâ kana'. Artinya, ketulusan èngghi ka'dinto parlo dhâsarèn karana ajunanèpon Ghustè. Tandhâna orèng nèka dhâsar karana Allah, tarètan. Pertama, tidak melihat fisik. Ta' ajhelling polana lakèna ghântheng, bhunten. Ta' ajhelling polana binèna raddhin glowing, bhunten. Bâdâna ètarèma kalabân lapang dâdâ, tarètan. Pola mè' teppa' ka lakèna ta' patè cè' rajâna, alias nè'-kènè' padâ bân ghulâ, tarèma kalabân lapang dâdâ. Jhâ' ghellâ', Bu. Arè mon aghellâ' nyamana co-ngoco. Sè ta' lebur nè'-kènè' nèka ghulâ, tarètan, ca'na sampèyan. Mon nè'-binè' compo' cè' bhungana andi' lakè nè'-kènè', tarètan. Bân malem ngoca' dhu, "Alhamdulillah, ra, nyabâ dherra ka ghulâ." Tao ra, jâ, apa jhâ' ra-kora apa padâ ta' tao kèya ghulâ. Nyabâ dherra poko'en. "Alhamdulillah, ra, arapa, Lè', sampèyan ta' patè rajâ?" Èkowa. Bânnè ngoca' kènè', tarètan, jhâ' rèng padâ ajâgâ parasaan. "Alhamdulillah, panjhennengngan ta' patè rajâ, ra." Arapa? Ta' patè berrâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka pertama, "Ma kana lillahi dama wattasala." Setiap sesuatu jika dhâsarèpon karana Ghustè Allah, maka bhâkal kekal abadi salama. Makè la towa, sudah umur 40 taon, 50 taon, pagghun adhit-kendhit ka pasar, betul? Ètegghu' tanangnga binèna bi' lakèna, bâ'-embâ, romantis luar biasa. Padahal bânnè kèng romantis mon èocol dâ' karèna pa-apa. Dama wattasala. Tokang syuting rè, wah, nyarè sè raddhinna tok. Engko' ta' ècapo' sakalè, bu ghellâ'. Tan kèya ghâjâ, tang syuting. Pon. Dama wattasala. Manabi dhâsar karana Allah, apapun itu. Napa'a saos, tarètan, mon dhâsar karana Allah bhâkal abadi, bhâkal langgeng. Manabi bânnè karana Allah, "Wa ma kana li ghairillahi inqata'a wanfasala." Manabi lamon dhâsar bânnè karana Allah, maka ta' kèra bhâkal abit, ta' kèra bhâkal mesra, ta' kèra bhâkal langgeng, tarètan. Begitu bânnya' orèng lakè binè, alakè abinè karena materi, karena fisik, tidak lama apèsa. Betul? Begitu bânnya' orèng binè' alakè menuntut karena perekonomian, kodhu andi', kodhu soghi, kodhu bisa mellè emmas bân samacemma, ternyata ta' andi'. Begitu bânnya' terjadi perpisahan, betul? Maka dâri panèka Kanjeng Nabi adhâbu, "A'dhamun nisa'i barakatan." Palèng lebbi otamana wong wèdho'. Ca'èpon rèng Jhâbâ orèng binè' wong wèdho'. Palèng lebbi otamana orèng binè', dhâbuna Kanjeng Nabi, langkong-langkong orèng binè' nèka sè palèng rajâ barokana, aisaruhunna ma'unatan, otabâ aisaruhunna mu'natan, sè palèng ghâmpang bân ringan rabâddhâ. Èberri' bâlânjhâ 2.000, mèsem, Bu, makè 2.000, Bu, jhâ' dheng-bhâreddhengngan. Nèka tandhâ rèng binè'. Ini adalah makhluk yang sangat langka. Bânnè langka ca' Madhurâ, Bu, jarang ditemukan, betul? Èberri' 2.000, èberri' 5.000, èberri' 10.000, èberri' 100.000. Artèna, sakonè' bân bânnya' orèng binè' narèma kalabân lapang dhâdhâ, sakalangkong ka' masenneng bân mabhunga orèng lakè' nèka tandhâna orèng binè' barokah. Èberri'i 5.000, mangkat, Lè', ka pasar, Lè', abâlânjhâ, Lè', siap, OTW. Oke, Ka', engko' mangkadhâ. Ah, kapan dâpa' ka pasar, ternyata jhâ' la 5.000, tarètan, ollè napa 5.000, tarètan? Yâ, karo mellè konco'eng tengghâng, tarètan. Ghâbây lop-kolop. Kolop, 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 angka'aghi ka lakèna. Apa rè, Lè'? Nèka spesial. Spesial dâ' remma nèka? Menu spesial harganya 5.000 rupiah. Apa rè, Lè', kakanan mè' pas ghedheng rèya? Èngghi jhâ' rèngan 5.000, Mas. Sambi mèsem, tarètan. Jhâ' rèngan 5.000, Mas. Mon 5.000 kan ta' ollè mon èkabelli jhuko' bhândheng, Mas. Lè-ollèna karo konco'eng tengghâng, Mas. Èngghi la dhâ'âr manabi kèng kasokan, Mas. Manabi ta' kasokan, tinggal è dhâ'âr dhân ghulâ, Mas. Cellep ta' cellep, Bu? Cellep napa ta' cellep, Pa'? Cellep. Jhâ' sè bânnè laèn, tarètan. Mon nèka ghi' bhuru tandhâna barokah, mon sè bânnè èberri' nga' ghi' bhuru, tarètan, pas ètanya'aghi bi' lakèna, "Apa rè, Lè'?" "Bânnya' bacot kakè, Ka'. La bâdhuk marè conthongnga jârèya. Aghi' bânnya' tanya'an." Nèka nyamana orèng binè' adâ', mon è ka'dinto tadâ', tarètan. Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Provinsi Jawa, kabupaten, kacamatan, dhisa. Iyâ. Iyâ, jiyâ. Jhâ' sanèka, wahai wanita, ma'lè sopajâ dhâddhi orèng binè' sè solehah, orèng binè' sè barokah. Lamon orèng binè' solehah bân barokah, maka insyaallah na' potona bhâkal ghus-bhâghus, na' potona bhâkal èsaè. Amin, Allahumma. Anang sabbhâr, yâ, kana', aduh, merusak pemandangan. Ternyata aja, Lè', aja, Lè'. Ngara rèya, anu, tang kancè kowa, cang, jiyâ. Pon. Lanjut. Kembali terhadap sabda baginda Nabi, "Man tazawwaja lillah kufiya wa wuqiya." Barang siapa yang menikah dhâsarèpon karana Allah, maka sè nomer sèttong bhâkal ècokobhin, kufiyah, akan diberikan kecukupan, asalkan dengan satu catatan, orèng nèka bisa narèma. Manossa nèka ampon sadhâjâ ètangghung sareng ajunanèpon Allah, tarètan. Napa sè ètangghung? Urusan rejekkèna ètangghung. Urusan kabhutowanna ètangghung. Hanya saja kaulâ bân panjhennengngan selalu merasa kekurangan. Mangkana mon dhâsar karana Allah bhâkal ècokobhi. Nomer dua, wa wuqiya, bân bhâkal èpasalamet, wa wuqiya, bân bhâkal èraksa, manabila ampon andi' lakè, manabila ampon andi' binè, maka insyaallah salamet dhâri ma'siyat, Bu'. Salamet sè palèng penting dhâri azina. Nèka sè palèng penting bân poko', tarètan. Kapan andi' binè mantan anyar, sè rè nyamana? Hori. Oke? Hori beserta Qurratul Ainiyah. Oh, Hori. Hori nèka mangkèn sudah punya Qurratul Ainiyah. Jangan sudah melirik ke sana ke sini, liriklah yang ada. Mangkana hikmana orèng mon la andi' binè, tarètan, pa'-bapa', manabi mangghi panjhennengngan orèng binè' war-lowar, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, panjhennengngan èpakon dhuli palèman ka compo'eng. Napa sè bâdâ è rèng binè' kissa padâ bâdâ è rajina panjhennengngan. Betul? Iyâ, mon soro cè' padâna ta' bisa, tarètan. Ghi napa èngghi? Kèng sè jelas padâ. Adhu, jhâ' rèngana compo' pas cè' cellengnga, dârâ. Ghulâ mon pas ongghâ ka nè'-binè' nè arassa ongghâ bân ap-sa'ap, dârâ. Iyâ, ghâmpang, tè-patè'è lampuna, kan aman urusan. Ghi napa èngghi? Iyâ, dhâggi' la bâr-lobâr la marè dhibi', tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna, sampèyan mangghi sè haram buru entar ka sè halal, nyamana salamet. Tako' bâdâ orèng binè' ngatèla' rèng lakè' ghântheng padâ bân ghulâ, ghâllu conto, conto, terro lebur, dhuli palèman sampèyan entar ka lakèna dumbi. Abâ' apa, Lè', engko' ngatèla' rèng lakè' cè' ghânthengnga? Dâremma, oh, ayu, mayu. Artèna dâri sè haram buru ka sè halal, nyamana salamet. Nèka tojjhuna, tarètan. Maka wawu kèya bân bhâkal èparèngè salamet, langkong-langkong dâri azina. Sampèyan ma'lè onèng, mon bâdâ orèng azina, sèttong orèng azina, maka 40 roma è sakèterra orèng sè azina ta' bhâkal kaparèngan rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakèng èbhendhunanna sareng Ghustè Allah. Mangkana sopajâ salamet, mari ana'-ana' kita. Sè kè'-lakè' èpakon dhuli abinè mon la dâpa' bân sanggup bisa kobâsa. Mangkana kita doakan bâgiyân cèng-lancèng mandhâr dhuli andi' binè. Bâgiyân nè'-binè' sè ghi' ta' andi' lakè mandhâr dhuliyâ paju lakè. Mon ta' lem paju lakè, alakè engko' padâ. Sopajâ salamet. Maka dâri panèka, sè penting, pokok poinnya adalah karana ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mari hubungan rumah tangga ka'dinto ghuna'aghin panyarè ridho dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, berbakti kepada orang tua. A'dhamun, lanjut. Ala ollè 30 mennit, Bu. Lanjut. Kanjeng Nabi adhâbu, ngatèla' na'-kana' kènè' enga' ka ana'. Ngatèla' na'-kana' binè' èkaloppaè nè'-binè'. Rèpot, mon pas ngaddhep ka nè'-binè' rèya, jhâ' rèng tabâlik, ajhâng pa'-bapa' neng è dinna'. Mon pas nè'-binè' è dinna', engko' ojhâng, tè. Bi-lebbi rèya mon sajân malem pas jur-ngonjur, enten ta' napa, Bu, makè jur-ngonjur, tako' lesso sampèyan. Sè penting jhâ' tang-ghântangan. Mon tang-ghântangan, ghulâ pas terro napa, Bu. Enten ta' napa, mon lesso jur-ngonjur ta' ponapa, sè penting jhâ' palèman, tè, ngghi? Pon. Kanjeng Nabi adhâbu terakhir, ghulâ pas molèya. "A'dhamun nasi haqqan 'alar rajuli ummuhu." Palèng otamana manossa terhadap orèng lakè' èngghi ka'dinto orèng seppo, tadâ' tellekka, tadâ' pèsana, tadâ' lobârâ, walaupun sudah berkeluarga. Mangkana tor ibu-ibu bantu suami agar supaya juga bisa berbakti kepada orang tua. Tako' lakèna sampèyan arèng-parèngnga. Mohon maaf, ada sponsor. Bantu. membantu suami-suami ibu agar suaminya tetap berbakti kepada orang. Jhâ' lang-lang, mon lakèna sampèyan arèng-parèngnga ka rèng seppo binè'è, mon parlo dukung. Aberri' apa polè, Ka'? Aberri' apa polè, Ka'? Enjâ', Lè', engko' kèng mellèyaghina emmas, embu' nèser, Lè'. Bâgi kabbhi, Ka', bâgi kabbhi. Bâgi kabbhi. Ghu' malem la pas tèdung alon-kalon bân embu'na bhâi. Bâdâ tadâ'? Tadâ', sè bânnya' neng Indonesia. Jhâ' sanèka, Bu', Ibu. Mangkana bapak-bapak harus pinter-pinter berbagi. Paratènan ka embu'na ghâllu, ta' èberri', tè. Paratènan ka binèna ghâllu, sampèyan nèser rèng seppo, harus pandai berbagi. Manabi orèng seppo binè' èmellèyaghin emmas, rajina jhughân mellèyaghin, makè la emmas 70-an, sè penting kan emmas, tarètan. Iyâ, pala tadâ' sakalè, makè Mas Durrahmanna bâgi, tarètan. Nyamana nèka berbagi. Jhâ' sampè' bâdâ è tongka', bâdâ è dâi. Artèna, jhâ' sampè' embu' lebbi bâdâ è bâbâna binè. Mon sampè' bâdâ orèng lakè' paratènan ka binèna, embu'na èkaloppaè, maka ghi' ento èkawaris su'ul khatimah. Mangkana orèng lakè' pagghun harus tetap berbakti kepada orang tua. Tatapè manabi orèng binè', tarètan, oi. Bu'? Bu'? Apa sè jhelling, Bu'? Ajhelling diesel, yâ. "Wa a'dhamun nasi haqqan 'alal mar'ati zaujuha." Ini kata baginda Nabi. Kalau yang mengatakan adalah baginda Nabi, kita wajib percaya mengimaninya. Manabi orèng binè', Jhâ' arè aslina nang sapa rè kana'. Mon tadâ' rèng towana ghi' bâ' molè bhâi bi' engko' marèna. "Wa a'dhamun nasi haqqan 'alal mar'ati zaujuha." Palèng otama bân sè palèng kodhu èagungngaghi bi' orèng binè' bânnè orèng seppona, tarètan. Kaghâli, kaghâli ghi, Bu'. Bânnè soro buwâng atellak bân rèng towana, bhunten, tarètan, jhâ' sala paham. Maksodda ada yang paling lebih diutamakan. Siapa? Adalah suami. Lakèna tempona wet-ruwet, tempona ngung-bingung. Sabâb rèng lakè' nèka ta' maèn parasaan, Bu', tapè maèn pèkkèran. Mangkana bânnya' kè'-lakè' ros-koros, arowa kèng ngakan ka pèkkèranna, tarètan. Pèkkèran amaèn, pèkkèran bingung, ruwet, bânnya' sè èpèkkèrè. Mèkkèrè listrik, mèkkèrè bengko, mèkkèrè ana', mèkkèrè pulsa, mèkkèrè kompoy, mèkkèrè sabinèya polè, mèkkèrè nika, sabhârâng sè èpèkkèr. Mangkana koros. Mangkana jhâ' parowet lakèna sampèyan, pajembhâr lakèna sampèyan, mon tempona wet-ruwet koca', Bu', Bu'. Iyâ la karè iyâ mon la kalowar mantan rèya, bâh, engko' èkaloppaè. Ghu ta' padâ binè' ngro, Bu', mèlè jhelling ngetto' bhâi, Bu'. Lakèna panjhennengngan pajembhâr pabhunga, ghi, Bu'? Pajembhâr pabhunga, mon tempona sè lakè' wet-ruwet ngung-bingung, nyambi pècet bâuna, Bu'. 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 Ko' molèya, Bu', ta' dhing-ngèdhingngaghi kana'. Pècet bâuna. Bi' apa kakè, Ka'? Anu, Lè', engko' ruwet bingung pèssè ta' andi' sakalè, Lè'. Dinah pasabbhâr, Ka'. Aku masih ada dalam pangkuanmu. Senneng orèng lakè' jembhâr, tarètan, tapè sè palèng penting, orèng binè' èpakon ato'at terhadap orèng lakè'. Ka bârâ', Lè'. Oke, OTW. Ka lao', Lè'. I'm coming. Ka tèmor, Lè'. Kemon. Nyalpang, Lè'. Let's go. Taat terhadap suami melebihi terhadap taatnya kepada orang tua. Inilah perempuan, inilah wanita yang disebut oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa? Sabâb mattowa orèng seppona panjhennengngan ibu-ibu sudah memasrahkan sepenuhnya terhadap orèng lakè', engko' manèka bân makabin ka kakè kalabân tang ana' binè' sè anyama Siti Rum Jarum kalabân mas kabin 100.000 ropiyah. Modâ ta' modâ? Modâ ta' modâ? Padahal èyangghuy saomorra tarètan mas kabin bellina bârâmpa, tè? Padahal di Surabaya, di Surabaya, Pak, di Surabaya, sekali pakai 250. Enca'eng, enca'eng, bânnè kèng marèng ko' kèng enca'eng. Sekali pakai 250. Sedangkan nèka haram, nèka sè cè' halalla, sè èkaridhoè bi' Allah, ternyata modâ 100.000. Bânnè karo sekali pakai, bâratos bâribu-ribu kali pakai. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka pa'-bapa' la bârâmpa kalè èyangghuy. Ta' kèra kabitong, tarètan, sakèng bânnya'na. Nèka dhâddhi lan-jhâlân èkaridhoè bi' Ghustè Allah. Makè kèng 100.000 karna ampon èserra'aghi, tarètan, manèka makabin pas ngoca' sè mantan, "Èngghi dhân ghulâ narèma, Bapa'." Ampon nèka nyamana èserra'aghin, nèka nyamana èpasra'aghin, mangkana pas orèng binè' èpakon lebbi ta'at terhadap lakèna. Amin, Allahumma. Mungkin hanya ini yang bisa kami sampaikan, karena masih ada kiai yang lain yang akan ceramah. Panjhennengngan kaangghuy ngantos sampè' lastarè, tèngghi. Sampè' malè, Bu, eh? Ghulâ palèmana kaadâ' nyo'on sapora, manabi bâdâ bu-dhâbu saè, mandhâr dhâddhiyâ kaèmot, mandhâr dhâddhi renungan, mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollèya èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Mandhâr moghâ torè padâ panjhennengngan nyambit amin, ghulâ sè adu'aa. Mayu, pas marè rèya, marè, marè, torona engko', torona. Mandhâr kaparèngan berkat omor. Mandhâr kaparèngan lanjhâng omor. Kaparèngan bârâs. Sehat. Salamet. Ghâmpang rejekkè. Ghâmpang urusan. Lakèna binè polè. Iyâ, pala ta' amin, ta' osa amin, Bu, dâ' iyâ, Bu. Ta' osa. Arè golongan tang endi' kè' lakè'an rèya. Mandhâr èparèngè tekka hajhât. Kita doakan mempelai berdua èparèngè dhâddhiyâ jhudhu dhunnya akhèrat. Dhuliyâ andi' na' poto sè ghus-bhâghus. Solehin bân solehat. Ngabhâktè dâ' rèng seppo duwâ'. Ngabhâktè dâ' mattowa duwâ'. Jembhâr rumah tanggana. Ghâmpang rejekkèna. Ghâmpang urusanna. Kaulâ sareng panjhennengngan mandhâr ta' tè-matèya kacuali asango Islam bân iman ala thariqi ahli sunnah wal jamaah ala hadhihi niyat wa li kulli niyatin shalihah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto nyo'on pangapora, tako' bâdâ bu-dhâbu sè kasar menyinggung panjhennengngan, maklumaghin bân saporaghi. Manabi bâdâ dhâbu saè, pondhuttaghin mandhâr dhâddhiyâ tamba'an èlmo. Mator ta' langkong nyo'on pangapora sè ta' terbatas bân mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Ihdinas siratal mustaqim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong dâ' salèrèpon sè molja Hadratis Syekh Kiai Haji Syarifuddin Mas'udi sè dâri Kecamatan Kokop, sè ampon memberikan pan-saponapan èlmo kepada kita sekalian. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè ampon èsampèyaghi sareng beliau ka'dinto bisa kita amalkan bersama di dalam kehidupan kita sehari-hari, terutama oleh mempelai berdua. Amin, Allahumma amin.